ndikufuna ndauza Kasakula kuti pokwana pa 16 September 10 o'clock mamawa Profesa Peter Mutharika adzakhala ali president wa dziko linolo. Tsiku limenelo Kasakula adzaliona dziko linolo kuchepa. Ndikufuna ndachenjeza Kasakula kuti tsiku limenelo likadzafika iwaja adzalephera kugona chifukwa Profesa akudzasaina kukhala president wa dziko lino pokwana pa 15 or 20 September pena pake pamenepo ndipo tsiku limenelo Kasakula adzathawa muno. Zina langa ndine George Kasakula, ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa president wa dziko lino Professor Peter Mutharika pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi a First Lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo ku chipani cha DPP ndi ena onse ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga.